진짜 싫어. 소리가. 나 너무 좋아. 나는 근데 피자 있는 파인애플이나 我们之日是披萨不加凤梨派。他在活动前惊喜开了直播，在聊到披萨的话题时，成员们还因为披萨到底要不要加凤梨开启了激烈争论呢。 피자에는 파인애플이지. 아 진짜 싫어. 소리가. 나 너무 좋아. 진짜? 나 좋아해. 너 파인애플 먹어? 나 구운 파인애플 너무 좋아. 하와이안 피자지. 근데 나 탕수육에서 먹어. 아 근데 피자는 페퍼로니지. 저희도 얘기해줘. 커피집이야? 내키지 않으면 안 해도 돼. 나는 근데 피자 있는 파인애플이나 탕수에 있는 파인애플 다 싫어. 왜? 그럼 그냥 잘 파인애플은 먹을 수 있어. 파인애플. 먹을 수 있는 딱히 그렇게 좋아하지 않아. 而泰熙也即将回归，官方社群账号也抢先公开了一小段主打歌的舞蹈。 Hey boy, I'ma get ya. Hey boy, I'ma get ya. I'ma get ya real good and I bet ya. Hey boy, once I get ya, baby oh so glad that I met ya. Hey boy, I'ma get ya. I'ma get ya real good and I bet ya. Hey boy, once I get ya, baby oh so glad that I met ya. Hey boy, I'ma get ya. I'ma get ya real good and I bet ya.